Baby, I compare you to a kiss from a rose on the gray. Ooh, the more I get of you, the stranger it feels, yeah. Dzisiaj moja ulubiona forma, ulubiona struktura, ulubione coś. Just sing it English, English melodies. Lubię tę strukturę głównie dlatego, że brzmi ona na naprawdę zaawansowaną, taką profesjonalną, a jest bardzo, bardzo prosta. Wystarczy, że znamy stopień wyższy przymiotnika. I tyle. I teraz, co jest ważne, żeby pamiętać, że przed tym stopniem wyższym przymiotnika włożyć the. Normalnie używamy tego the w stopniu najwyższym, ale w tej strukturze używamy go też przy stopniu wyższym. I teraz mamy the, stopień wyższy przymiotnika, ten comparative, i opcjonalnie dopełnienie, które może być, ale nie musi. Przecinek i znowu the, stopień wyższy przymiotnika i to dopełnienie, które znowu może być, ale nie musi. Najprostszą formą, jaką mogę Wam pokazać, jest the more, the better. Im więcej, tym lepiej. Takie nasze polskie, im więcej, tym lepiej. The more, the better. I moglibyśmy zostawić to tak, jak jest, ale do tego stopnia wyższego możemy zawsze dodać to dopełnienie. I teraz the more I practice, the better I get. Im więcej ćwiczę, tym lepsza się staję. The colder the beer, the better. Im zimniejsze piwo, tym lepsze. Może też być troszeczkę więcej. Im the colder the beer, the better it tastes. Czyli dodajemy to dopełnienie. Im zimniejsze piwo, tym lepiej smakuje. I teraz przykład z naszej piosenki. The more I get of you, the stranger it feels. Im więcej Ciebie dostaję, im więcej Cię mam, tym dziwniej się czuję. Jeszcze raz zapamiętajcie. The, stopień wyższy. The, stopień wyższy. The more, the better. A teraz seal. Man can tell you so much he can say. My power, my pleasure, my pain. Baby, to me you're like a grown addiction that I can't deny. Won't you tell me it's unhealthy, baby? But did you know that when it snows, the light that you shine can't be seen?